A iVola i Sakaraia na parofita, wase 1. Ena ikawalu ni vula, ena ikarua ni yabaki i Taraiase, sa yaco na vosa i Jiova vei Sakaraia, na luve i Parakaia, na luve i Ito, na parofita, ka vaka, Sa cudru vakalevu ko Jiova vei ira na nomudou qase. O koya oqo mo kaya kina vei ira, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Dou lesu mai vei au, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Au na qai lesu vei kemudou, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Dou kakua ni vakataki ira na nomudou qase, ka kaci kina ko ira na parofita e liu, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa. Dou lesu mada mai na nomudou itovo ca, kei na nomudou ivalavala ca, ia era a sega ga ni rogoca se vakarorogo vei au, sa kaya ko Jiova. A nomudou qase era tiko e vei, kei ira na parofita, era sa bula li ka tawa mudu? Ia na noqu vosa kei na noqu ilesilesi, kau a vunautaka vei ira na noqu italatala na parofita, sa sega ni vauci ira li na nomudou qase? Era a lesu mai, ka kaya, Me vaka na ka sa nanuma ko Jiova ni lewe vuqa me cakava vei keimami, me vaka na neimami itovo kei na neimami valavala, sa caka vaka kina vei keimami. Ena ika24 ni siga, ena ika11 ni vula, na vula ko Sipati, ena ikarua ni yabaki i Taraiase, sa yaco na vosa i Jiova vei Sakaraia, na luve i Parakaia, na luve i Ito, na parofita, ka vaka, Au a vakaraica ena bogi, ka raica, sa dua na tamata sa vodoka e dua na ose damudamu. A sa tu ko koya ena loma ni veimateli ena buca. Ia mai dakuna sa tu eso na ose damudamu, ka veivolavolai, ka vulavula. Au a qai kaya, A cava na ka oqo, noqu turaga? A sa kaya vei au na agilosi keirau sa veivosaki kaya, ka vaka, Oi au, kau na vakaraitaka vei iko se sa cava na ka oqori. A sa kaya na tamata sa tu ena loma ni veimateli, Ko iratou oqo sa tala ko Jiova me veilakoyaki voli e vuravura. A ratou sa qai kaya vua na agilosi i Jiova ka tu e loma ni veimateli, ka vaka, Keitou a veilakoyaki voli e vuravura, ka raica, sa tiko ga ko vuravura kece, ka sa sautu. Sa qai kaya na agilosi i Jiova, ka vaka, Kemuni Jiova ni lewe vuqa, a cava na kena dede ko ni na sega kina ni yalololoma kina ki Jerusalemi, kei na veikoro vakaJuta, ko ni sa cudruva tiko ka yabaki 70? A sa vosa ko Jiova vua na agilosi keirau sa veivosaki kaya ena vosa vinaka, io, ena vosa ni veivakacegui. A sa kaya vei au na agilosi keirau sa veivosaki kaya, Mo kaci mada, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Au sa vuvu vakalevu sara ena vuku i Jerusalemi kei Saioni. Ia kau sa rarawa dina vei ira na veimatanitu era tiko vakacegu wale, niu a rarawa vakalailai ga ko i au. Ia ko ira era sa vakabibitaka na ca. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, Au sa lesu mai ki Jerusalemi ena yalololoma, a noqu vale ena tara kina, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia na wa ivakarau ena dre ga yani e Jerusalemi. Mo kaci tale, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Ena tete yani na noqu veikoro ena vuku ni kedra vinaka. Ia ena vakacegui Saioni tale ko Jiova, ka digitaki Jerusalemi tale. Au a qai ta cake, ka vakaraica, ka raica, sa va na ileu. Au a qai vaka vua na agilosi keirau sa veivosaki tiko kaya, A cava oqori? A sa kaya vei au ko koya, Oqo na ileu sa dui vakasevi kina ko ira na Juta, kei ira na Isireli, kei ira na kai Jerusalemi. A sa vakaraitaka vei au ko Jiova e le va na matai. Au a qai kaya, A cava era sa mai cakava ko iratou oqo? A sa kaya ko koya, Oqo na ileu sa dui vakasevi ira na Juta, ka sa sega kina e dua na tamata me ta cake rawa. Ia ko iratou oqo sa lako mai me ratou vakasavi tani, me viritaka sobu na nodratou ileu na veimatanitu. Eratou sa laveta cake na nodratou ileu ki na vanua ko Juta me ratou vakasava. Wase 2. Au a qai ta cake meu vakaraica, ka raica, sa dua na tamata sa taura e dua na wa ivakarau. Au a qai kaya, O sa lako ki vei? A sa kaya vei au ko koya, Meu vakarauti Jerusalemi, meu kila na kena raraba kei na kena balavu. Ka raica, sa lako yani na agilosi keirau sa veivosaki kaya, ka sa dua tale na agilosi sa mai tavaki koya, ka kaya vua, Mo cici, ka vosa vua na cauravou oqori, ka kaya, Ena tawa ko Jerusalemi, ka na sivia sara na kena bai, ena vuku ni kena levu ni tamata kei na manumanu ena tiko kina. Ia sa kaya ko Jiova, Koi au kau na yaco Meu kena bai bukawaqa e vakavolivolita, meu kena iukuuku tale ga kina. Ie, ie, ko i kemudou, dou dui dro mai na vanua ni tokalau, sa kaya ko Jiova. Ka ni ka'u a vakasevi kemudou vaka na cagi vava kei lomalagi, sa kaya ko Jiova. I Saioni, ka tiko kaya na goneyalewa ni Papiloni, mo vakabulai iko. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa: Sa liu mai na iukuuku, sa qai talai au e muri ko koya ki na veimatanitu sa vakacacani kemudou. Ia ko koya sa tarai kemudou sa tara na lo ni matana. Io, raica, au na dulaka na ligaqu vei ira, a ra na kau me itoki ni valu vei ira ka nodra bobula. Ia dou na kila ni sa talai au mai ko Jiova ni lewe vuqa. Mo sere ka marau, na goneyalewa ni Saioni. Raica, ko i au ka lako mai, ia ka'u na tiko e na kemudou maliwa, sa kaya ko Jiova. Ia na lewe ni veimatanitu e vuqa ena musuki ira vei Jiova e na siga ko ya, ka yaco me noqu tamata. Au na tiko tale ga e na kemudou maliwa, ia dou na kila ni sai Jiova ni lewe vuqa sa talai au mai vei kemudou. Ia ko Jiova ena taukeni Juta me sa nona ivotavota e na vanua tabu, ka na digitaki Jerusalemi tale. Dou tiko lo na tamata kece ga e na mata i Jiova, ni sa tu cake ko koya mai na nona itikotiko tabu. Wase 3. Ia sa vakatakilai Josua na bete levu vei au. Sa wavu tu ko koya e na mata ni agilosi i Jiova. Ia ko Setani sa wavu tu ki na ligana imatau me nona meca. A sa kaya vei Setani ko Jiova, Me vunauci iko, Setani, ko Jiova. Io, me vunauci iko ko Jiova, ko koya sa digitaki Jerusalemi. Sa sega beka ni dua na tiki ni buka oqo sa kaliraki mai na bukawaqa? Ia ko Josua sa vakaisulu e na isulu dukadukali, a sa wavu tu e na mata ni agilosi. A sa kaya ko koya vei ira era wavu tu e matana, Dou luvata tani vua na isulu dukadukali. A sa kaya vua, Raica, au sa vakaseyavutaka tani vei iko na nomu caka cala, ia kau na vakaisulutaki iko e na isulu vou. Au sa qai kaya, Me ra vakaisalataki koya e na isala vakabete sa savasava. A ra sa vakaisalataki koya e na isala vakabete sa savasava, ka vakaisulutaki koya e na isulu. Ia na agilosi i Jiova sa wavu tu mai. A sa vakadinadina vei Josua na agilosi i Jiova, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Kevaka ko na muria na noqu sala, ka vakabauta na noqu ilesilesi, ko na qai lewa na noqu vale, ka vakatawa tale ga na noqu loma ni bai. Ia kau na solia vei iko na yasana mo lako voli vata kina kei ira era wavu tu oqo. Mo rogoca mada, Josua na bete levu, o iko, kei ira na nomu itokani era tiko e matamu, ni ra sa ivakatakarakara ko ira oqo. Ni sa i au, raica, kau na kauti koya mai na noqu tamata na coke. Ka raica, na vatu kau a viritaka e na mata i Josua, e na dua ga na vatu e na vitu na matana. Raica, o i au kau na ceuta na kena iceuceu, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia kau na kauta tani na caka cala ni vanua ko ya e na dua bau ga na siga. E na siga ko ya, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, dou na dui kaciva na kai nomudou, me mai tiko e na ruku ni vaini kei na ruku ni lolo. Wase 4. Ia na agilosi keirau sa veivosaki kaya sa mai vakayadrati au tale, me vaka na tamata sa vakayadrati mai na moce, ka kaya vei au, A cava o sa raica? Au a kaya, Au sa raica e dua na itutu ni cina sa koula taucoko, kei na kena bilo e delana, kei na kena cina e vitu e delana, kei na paipo ni waiwai e vitu ki na cina yadua e tu e delana. Karua na vu ni olive sa tu voleka, e dua e na imatau ni bilo, ka dua e na kena imawi. Ia kau a kaya vua na agilosi keirau sa veivosaki kaya, A cava na ka oqori, noqu turaga? A sa kaya na agilosi keirau sa veivosaki kaya, Sa sega li ni ko kila se cava na ka oqori? Au a kaya, E segai, noqu turaga. A sa kaya vei au ko koya, Sa vakaoqo na vosa i Jiova vei Serupapeli. Sa segai e na qaqa se na kaukauwa, e na yaloqu ga, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. O cei ko iko, na ulunivanua levu? E na mata i Serupapeli ko na vakalolovirataki mo buca. Ia e na kauta mai ko koya na vatu sa kena ivakadei e na tutu ni vale ni sa kailavaki kina, me kalougata, me kalougata. A sa yaco tale mai vei au na vosa i Jiova, ka vaka, A liga i Serupapeli sa tauyavutaka na vale oqo, E ligana tale ga ena vakaotia. Ia dou na kila ni sa talai au mai vei kemudou ko Jiova ni lewe vuqa. Ia ko cei me sa beca na siga ni ka lalai? Ni ra na reki, ka ra na raica na vatu ivakarau e na liga i Serupapeli, io, na mata i Jiova vituvitu oqori sa veiciciyaki tu e vuravura taucoko. Au a vosa tale, ka kaya vua, A cava na vu ni wolive ruarua oqo e na imatau ni tutu ni cina kei na kena imawi? Au a baci vosa tale, ka kaya vua, A cava na taba ni wolive ruarua oqo sa drodro mai kina na waiwai koula ki na paipo ni cina koula ruarua? A sa kaya tale vei au ko koya, Ko sa sega li ni kila se cava na ka oqo? Au a kaya, Io, au a sega ni kila, noqu turaga. A qai kaya ko koya, Ko i rau oqo na lewe rua sa lumuti, e rau tu e na mata i koya na Turaga ni vuravura taucoko. Wase 5. Au a qai ta cake tale, ka raica, sa dua na ivola vivigi sa vuka tiko. A sa kaya vei au ko koya, A cava ko sa raica? Au a kaya, Au sa raica e dua na ivola vivigi ka vuka tiko, a kena balavu sa 20 na kiupiti, kei na kena raraba e 10 na kiupiti. Sa qai kaya vei au ko koya, Oqo na vosa ni dauveivakarusai sa lako yani e dela ni vanua taucoko. Io, ko ira kece era butako era na bokoci laivi vaka kina me vaka e na tabana oqo. Kei ira kece era bubului vakailasu era na bokoci laivi vaka kina me vaka e na tabana koya. Au na vakayacora yani, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, ka na curuma na vale ni daubutako kei na nona vale sa bubului vakailasu e na yacaqu. E na tiko tale ga e na nona loma ni vale, ka vakayavuna vata kei na kena kau kei na kena veivatu. Sa qai lako mai na agilose keirau sa veivosaki kaya, ka vaka vei au, Mo ta cake mada, ka raica se cava sa qai lako mai. Au a kaya, A cava mada oqo? A sa kaya ko koya, Oqo na efa sa lako tu mai. Sa kaya tale ga, Sa vakaoqo na kedra irairai e vuravura taucoko. Ka raica, sa dua na uma bibi, ka sa dua na yalewa sa tiko e na loma ni efa. A sa kaya ko koya, Sa vu ni ca oqo. A sa biuta ki na loma ni efa, ka sa tauca na uma bibi ki na gusu ni efa. Au a qai ta cake, ka vakaraica, ka raica, sa le rua na yalewa e rau lako mai. Ia na cagi sa tiko e na tabadrau, ni rau sa vakatabana vakabelo. A rau sa laveta cake na efa ki na kedrau maliwa ko vuravura kei lomalagi. Au a qai vaka vua na agilose keirau sa veivosaki kaya, E rau sa kauta ki vei na efa? A sa kaya vei au ko koya, Me tara na kena vale e na vanua ko Saina, ni na vakaduri ka viri tu mai kea e na kena itutu. Wase 6. Au a ta cake tale, ka vakaraica, ka sa va na qiqi ni valu sa lako mai na tadrua ni ulunivanua e rua. Ia na ulunivanua sa ulunivanua parasa. Sa yarataka na imatai ni qiqi ni valu na ose damudamu, a sa yarataka na ikarua ni qiqi ni valu na ose loaloa. A sa yarataka na ikatolu ni qiqi ni valu na ose vulavula. A sa yarataka na ikava ni qiqi ni valu na ose veivolavolai ka kaukauwa. Au a qai kaya vua na agilose keirau sa veivosaki kaya, A cava na ka oqo, noqu turaga? A sa kaya vei au na agilose, Ko iratou oqo na yalo vakalomalagi vava. Eratou sa lako mai na nodratou itikotiko e na mata ni Turaga ni vuravura taucoko. Koya e loaloa na kena ose sa lako yani ki na vanua mai na tokalau. Na ka vulavula tale ga sa muria, ia na ka veivolavolai sa lako yani ki na vanua ki na mata ni ceva. Na ka kaukauwa tale ga sa lako yani, a sa segata me veilakoyaki voli e vuravura. A sa kaya ko koya, Dou lako, dou veilakoyaki voli e vuravura. A ra sa veilakoyaki voli e vuravura. Sa qai kacivaka vei au ko koya, ka kaya, Raica, oqori ka lako yani ki na vanua ki na tokalau, sa vakaceguya na yaloqu e na vanua vakatokalau. A sa yaco vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Mo kauta mai vei iratou ka vakabobulataki, ko Elitai, kei Topaija, kei Jitaia, eratou sa lako mai Papiloni. Ia mo lako tale ga mai ko iko e na siga ko ya, ka mo curu ki na vale i Josaia na luve i Sefanaia, ka kauta mai na siliva kei na koula, ka cakava na isala vakaturaga, ka vakaisalataki Josua na luve i Jiosataki na bete levu, ka kaya vua, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Raica na tamata, na yacana na Coke. Ia ena tubu mai ko koya mai na nona yasana, ena tara na vale i Jiova ko koya, Io, ena tara ko koya na vale i Jiova. Ena tu tale ga vua na kena iukuuku. Ia ena tiko ena nona itikotiko vakaturaga ka lewa ko koya. Ena bete tale ga ko koya ena nona itikotiko vakaturaga. Ia na lewa ni veivinakati erau na ia vata ruarua. Ia na isalo vakaturaga ena nodratou ko Elimi, kei Topaija, kei Jitaia, kei Eni na luve i Sefanaia, me kena ivakananumi ena vale i Jiova. Ia ko ira sa tiko vakayawa era na mai veivuke me tara na vale i Jiova. Ia dou na kila ni sa talai au mai vei kemudou ko Jiova na lewe vuqa. Ia ena yaco na ka oqo, kevaka dou na gu ni talairawarawa ki na vosa i Jiova na nomudou Kalou. Wase 7. Ia ena ikava ni yabaki i Taraiase na tui, sa yaco na vosa i Jiova vei Sakaraia ena ikava ni siga ena ikaciwa ni vula, koya ko Kisiliu. Ia ko ira na kai Peceli era sa talai rau ko Saresa kei Rekimi-meleki, kei na nodrau tamata, me ra vakamamasu vei Jiova. Ka vosa tale ga vei ira na bete era tiko ena vale i Jiova ni lewe vuqa, kei ira na parofita, ka kaya, Me keitou io tiko li na tagi ena ikalima ni vula, ka tawasei keitou, me vaka na ka keitou sa dui cakava ena veiyabaki e vuqa oqo? Sa qai yaco vei au na vosa i Jiova ni lewe vuqa, ka vaka, Mo kaya vei ira kece na lewe ni vanua, kei ira na bete, ka vaka, Ni dou a lolo ka tagi ena ikalima ni vula kei na kena ikavitu, ena yabaki e 70 koya, dou sa lolo li vei au, io, vei au? Ia ni dou a kana, ka ni dou a gunu tale ga, dou sa sega li ni kana ka gunu ena yaga wale ga vei kemudou? Sa sega li ni kena vosa oqo ka vunautaka ko Jiova ena gusudra na parofita e liu, ni sa tawa tiko ka sa sautu o Jerusalemi, kei na kena veikoro e vakavolivolita, ka ni sa tawa tiko na yasayasa vakaceva kei na buca? A sa yaco na vosa i Jiova vei Sakaraia, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Dou ia ga na veilewai dodonu, ka mo dou dui ia na ivalavala vakayalovinaka ka loloma vua na kai nona. Ia dou kakua ni vakasaurarataka na yada, kei na luveniyali, kei na kai tani, kei na dravudravua. Ia mo dou kakua ni dui nanuma ca ena lomamudou vua na kai nona. A ra sa bese ga ni vakarorogo, ka ra vuki vakanadaku, ka ra sogota na daligadra me ra kakua ni rogoca. Io, era sa vakaukauwataka na lomadra me vaka na vatuqiwa, me ra kakua ni rogoca na vunau se na vosa sa solia ko Jiova ni lewe vuqa ena nona Yalo Tabu vei ira na parofita e liu me ra tukuna. Ka sa yaco kina na cudru levu mai vei Jiova ni lewe vuqa. A sa yaco me vaka ni sa kaci ko koya, ka ra bese ni rogoca, sa ra kaci vaka tale ga kina ko ira, ia ka'u a bese ga ni rogoca, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia ka'u a cagini ira tani yani ki na veimatanitu kece era a sega ni kila, ia sa lala laivi tu na vanua, me sega ni veilakovi, ni ra sa vakavuna na kena lala tu na vanua sa vinakati sara. Wase 8. A sa yaco tale vei au na vosa i Jiova ni lewe vuqa, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Au a vuvu ena vuku i Saioni ena vuvu levu, io, au a vuvu ena vukuna ena cudru levu. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Au sa qai lesu mai ki Saioni, ia ka'u na tiko ga ena loma i Jerusalemi. Ena vakatokai tale ga ko Jerusalemi me koro daudina, kei na ulunivanua i Jiova ni lewe vuqa me ulunivanua tabu. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Ena tiko tale ena saqata mai Jerusalemi na tagane qase kei na yalewa qase, ia era na dui vakaititoko voli ena vuku ni ra sa qase sara. Ia ena saqata ni koro ena oso ena gone tagane kei na gone yalewa era qito voli ena kena saqata. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Kevaka ena ka ni veivakurabui ki na matadra na kena vo ni mataqali oqo ena gauna koya, ena sa ka ni veivakurabui tale ga beka ki mataqu? Sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Raica, au na vakabulai ira na noqu tamata mai na vanua e cadra kina na siga, kei na vanua e dromu kina na siga. Ia ka'u na kauti ira mai, ka ra na tiko e loma i Jerusalemi. Ka ra na vakabau me noqu tamata, ia ko i au, ka'u na nodra Kalou, ena yalodina kei na yalododonu. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Me kaukauwa na ligamudou, oi kemudou sa rogoca ena gauna oqo na vosa oqo mai na gusudra na parofita. Sa ra tukuna ena siga ka tauyavutaki kina na vale i Jiova ni lewe vuqa, io, na vale tabu, me sa tara rawa. Ia e liu, ni sa bera ni yaco na gauna ko ya, sa sega ga na kena ivoli na tamata, se na kena ivoli na manumanu. Ia sa sega ga na vakacegu vua sa curu yani, se vua sa curu mai ena vuku ni meca. Niu a vakavuna na nodra dui veimecaki kece na tamata yadua. Ia ena gauna oqo, ena sega ni vaka ena gauna e liu na noqu ivalavala ki na kena vo ni mataqali oqo, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ni na yaco na gauna ni sautu, na vaini ena vua tiko, ia na qele ena vuataka na vuana. Ka lomalagi tale ga ena solia na kena tegu, ia kau na solia vei ira na kena vo ni mataqali oqo, me ra taukena na ka kece ga oqo. Ia ena yaco, me vaka dou a vu ni veivakarusai vei ira na veimatanitu, oi kemudou na mataqali i Juta, kei na mataqali i Isireli, au na vakabulai kemudou, ka dou na yaco vaka tale ga kina. Mo dou vu ni veivakalougatataki, dou kakua ni rere, me kaukauwa ga na ligamudou. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, me vaka kau a nakita meu cudruvi kemudou, ni sa ra vakacudrui au ko ira na nomudou qase, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia kau a sega ni veivutuni. Sa vaka tale ga kina kau na nakita ena gauna oqo, meu caka vinaka ki Jerusalemi kei Juta. Dou kakua ni rere, oqo na ka mo dou cakava, dou dui vosa dina yadua vua na kai nona. Ka mo dou ia ena nomudou veimatamata ni koro na lewa dina kei na lewa ni veivinakati. Ia mo dou kakua ni dui nanuma ca ena lomamudou vua na kai nona. Ka mo dou kakua ni vinakata na bubului vakailasu, ni kau sa cata na ka kece ga oqo, sa kaya ko Jiova. A sa yaco vei au na vosa i Jiova ni lewe vuqa, ka vaka, sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, a lolo ena ikava ni vula, kei na lolo ena ikalima, kei na lolo ena ikavitu, kei na lolo ena ika10 ni vula, ena ka ni reki ga vei ira na mataqali i Juta. Io, ena ka ni marau ka solevu vinaka, ia mo dou vinakata ga na ka dina kei na veilomani. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, ena lako mai na veimataqali kei na lewe ni veikoro e vuqa, ka ra na lako mai na lewe ni koro e dua ki na lewe ni koro e dua, ka kaya, me da mai lako kusarawa me kere loloma vei Jiova, ia me da qaravi Jiova ni lewe vuqa. Au na lako tale ga ko i au. Io, ena lako mai na veimataqali e vuqa kei na veimatanitu kaukauwa, me ra mai qaravi Jiova ni lewe vuqa e Jerusalemi, ka me kere loloma vei Jiova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, ena gauna ko ya era na mai taura na tutu ni nona isulu e dua na Jiu. E lewe 10 na tamata era na dui vosavosa mai na veivanua kece ga, ka kaya, keitou na lako vata kei kemudou, ni keitou sa rogoca sa tiko vata kei kemudou na Kalou. Wase 9. Na vosa ni parofisai bibi mai vei Jiova me tau ki na vanua ko Ateraka, ia ko Tamasiko ena tau kina, ni na sa rai vei Jiova na mata ni tamata, kei na matadra na veimataqali i Isireli kece ga. Ia ko Emaci tale ga sa voleka kina. Ko Taia ni sa qaseqase sara, kei Saitoni, a sa tara ko Taia na koro ni valu me nona, ka sa binia vata na siliva me vaka na kuvu ni soso, kei na koula dina me vaka na urouro ena saqata. Raica, ena biuti koya tani na Turaga, ka yavita mai waitui na nona kaukauwa. Io, ena vaka mai ko koya ena bukawaqa. Ena raica ko Asikiloni, ka na rere, ko Kesa tale ga, ka na rarawa sara kina, ko Ekironi tale ga, ni na vakamaduataki ena ka sa vakararavi kina, ni na rusa na tui mai Kesa, ia ko Asikiloni ena sega ni tawa. Ena tiko tale ga e dua na kai tani mai Asitoti, au na muduka tale ga na nodra viavialevu na kai Filisitia. Ia kau na kauta tani na kena dra mai na gusuna, kei na kena ka vakasisila sa covuta tiko. Ia ko koya tale ga sa vo tiko ena nona na noda kalou, ka na vaka e dua na turaga e Juta, ko Ekironi tale ga, me vaka e dua na Jepusaiti. Ia kau na tiko vakavolivolita na noqu vale ena vuku ni valu, ena vuku i koya sa lako voli tu, kei koya tale ga ka lesu tiko mai. Ia ena sega ni lako voli tale vei ira e dua na dauveivakasaurarataki, niu sa qai raica ena mataqu. Mo reki vakalevu, na goneyalewa ni Saioni, mo kaikaila, na goneyalewa ni Jerusalemi. Raica, ena lako mai vei iko na nomu tui, sa yalododonu, a sa ia na veivakabulai ko koya. Sa yalomalua, ka sa vodo lako ena asa, io, ena luve ni asa. Ia kau na muduka tani na qiqi ni valu mai Ifireimi, kei na ose mai Jerusalemi, ena muduki tani tale ga na dakai ni valu. Ena tukuna ko koya na veivinakati ki na lewe ni veivanua, Ia ena lewa ko koya mai na wasawasa e dua ki na wasawasa e dua, mai na uciwai tale ga ka yaco ki na iyalayala kei vuravura. Ia ko iko, ena vuku ni dra ni nomu veiyalayalati, ka'u sa sereki ira kina na kai nomu era vesuki mai na ikeli sa sega kina na wai. Dou lesu mai ki na koro vakabai, oi kemudou sa vesuki ka nuinui tiko. Io, ena siga oqo ka'u sa tukuna ni ka'u na solia vei iko e rua na ivotavota. Ni sa qai yavi Juta me noqu dakai, ka vakataqarai Ifereimi me kena gasau, ka vakauqeti ira na luvemu. Ko iko Saioni, me veivala kei ira na luvemu. Ko iko Kirisi, ka sa cakavi iko mo vaka na iseleiwau ni qaqa. Ia ko Jiova ena kilai ni sa nodra ito. Ena lako tale ga yani na nona gasau me vaka na livai. Ia na Turaga ko Jiova ena uvuca na davui, ka na lako vata kei na nona covulaca ni mata ni ceva. Ena vakarurugi ira ko Jiova ni lewe vuqa, a ra na kana voli, ka butuka sobu na vatu e rabotaki. Ka ra na gunu, ka kaila, me vaka ni ra gunu waini. Ka ra na vakamamautaki me vaka na bilo e tawa, ka vaka na tutu ni cabocabo ni soro. Ia ena vakabulai ira ko Jiova na nodra Kalou ena siga ko ya me vaka na qele ni sipi, io, na nona tamata. Ni ra na vaka na vatu talei ena isala vakaturaga sa laveti ki cake ena nona vanua. Ia na kena levu ni nona loloma, kei na kena levu ni nona vinaka, era na bula na cauravou ena sila, kei ira na goneyalewa ena waini vou. Wase 10. Dou kerea vei Jiova na uca ena vula ni uca e muri. Sa cakava na livaliva ko Jiova. Ia ena solia vei ira na uca taubi, kei na co, ki na tamata yadua ena vanua veico. Ia sa cavuta na ka wale na matakau, ko ira na rairai tale ga era sa raica na ka lasu, ka ra sa tukuna na tadra vakailasu. Sa sega ni yaga na nodra veivakacegui. O koya oqo era lako sese kina me vaka na qele ni sipi. Era sa rarawa, ni sa sega na ivakatawa. Sa waqa na noqu cudru vei ira na ivakatawa, ka'u sa cudruva tale ga na me, ni sa lako mai ko Jiova ni lewe vuqa vei ira na nona qele ni sipi, na mataqali i Juta. Ka sa cakavi ira me ra vaka na nona ose vakaiukuuku ena ivalu. Ia mai vei koya ena yaco mai na vatu ni tutu, ka mai vei koya na vako, ka mai vei koya na dakai ni valu, ka mai vei koya tale ga ko ira kece ga era lewa. Ia era na vakataki ira na qaqa. Era na buturaka sobu na meca ena urouro ena saqata ena ivalu, ka ra na ia ena ivalu, ni sa tiko vata kei ira ko Jiova, ka ra na vakamaduataki ko ira era vodo ose. Ia ka'u na vakaukauwataka na mataqali i Juta, ka vakabula tale ga na mataqali i Josefa, ka kauti ira tale mai, ni'u sa lomani ira. Ia na nodra tiko oqo ena tautauvata kei na nodra tiko e liu, ni'u a sega ni biuti ira tani, ni sa i au ko Jiova na nodra Kalou. Ia ka'u na rogoci ira. A ra na vaka na qaqa ko ira na Ifereimi, ka na marau na yalodra me vaka ni ra gunu waini. Ia na luvedra ena raica ka marau, ia na yalodra ena rekitaki Jiova. Au na kaluvi ira mai, ka vakasoqoni ira, ni'u a voli ira, ka ra na tubu me lewe vuqa me vaka na nodra tubu e liu. Ke'u a dui biubiuti ira ki na veimataqali, era na vakananumi au mai na veivanua vakayawa, ka ra na bula vata kei na luvedra, ka lesu tale mai. Ia ka'u na kauti ira tale mai na vanua ko Ijipita, ka vakasoqoni ira mai Asiria. Ia ka'u na kauti ira ki na vanua ko Kiliati kei Lepanoni. Ena sega tale ga na yasana e kune me na rauti ira. Ia ena lako yani ko koya ena loma ni wasawasa ni veivakararawataki, ena yavita tale ga na biau ni wasawasa. Ena di kece tale ga na tikina titobu ni uciwai. Ena vakasivoi tale ga na viavia levu ni Asiria. Ia na toko ni sau nei Ijipita ena takali tani. Ia ka'u na vakaukauwataki ira vei Jiova, ia na yacana era na lako voli kina, sa kaya ko Jiova. Wase 11. Dolava na nomu katuba ko iko Lepanoni, me kania na nomu sitari na bukawaqa. Mo qoqolou na damanu ni sa bale na vu ni sitari. Ni ra sa vakacacani ko ira na lagilagi. Dou qoqolou na oki ni Pasani, ni sa bale sobu na veikau kaukauwa. Sa rogo mai na nodra qoqolou na ivakatawa, ni sa vakacacani na nodra lagilagi. Sa rogo mai na nodra tagi na luve ni laioni, ni sa vakacacani na kena vinaka kei Joritani. Sa kaya vakaoqo ko Jiova na noqu Kalou: Mo vakania na qele ni sipi sa vakamatei tiko. O ira sa nodra itaukei era vakamatei ira, ka ra sa sega ni nanuma ni ra cala kina. O ira tale ga era volitaki ira era sa dui kaya, Me vakavinavinakataki ko Jiova, niu sa vutuni au mai. Ia na nodra ivakatawa era sa sega ni lomani ira. Niu na sega ni lomani ira tale na lewe ni vanua. Sa kaya ko Jiova, Ia raica, ka'u na soli ira na tamata yadua ki na liga ni kai nona, ki na ligana tale ga na nona tui. Ka ra na vakacacana na vanua, ia ka'u na sega ni vakabulai ira mai na ligadra. Ia ka'u na vakania na qele ni sipi e dau veivakamatei, na sipi ka vakaloloma sara. Ia ka'u a taura e rua na ititoko, e dua ka'u a vakatoka na loloma, ka dua ka'u a vakatoka na ivau. Au a qai vakania na qele ni sipi, ia ka'u a muduki ira tani na ivakatawa e lewe tolu ena dua ga na vula. Ia na yaloqu sa rarawa vei ira, a yalodra tale ga sa cati au. Au a qai kaya, Au na sega ni vakani kemudou. Na ka sa mate me mate ga, na ka tale ga sa muduki tani me muduki tani ga. Ia na kena vo me ra dui veivakani vakataki ira ga. Au a qai taura na noqu ititoko na loloma, ka tamusuka rua, me'u musuka kina na noqu veiyalayalati ka'u a cakava vata kei ira kece na veimataqali. A sa musuki ena siga ko ya, ka ra sa qai kila kina ko ira na qele ni sipi vakaloloma, ko ira era sa vakarorogo vei au, ni sa vosa i Jiova oqo. Au a qai kaya vei ira, Ke sa vinaka vei kemudou, mo dou solia mai na qau ivoli. Ia ke segai, me sa kakua ga. A ra sa vakarautaka na qau ivoli e 30 na tiki ni siliva. A sa kaya vei au ko Jiova, Mo biuta ga vua na dautulikuro na ivoli vinaka era a vakatautauvataki au kina. Au a qai taura na tiki ni siliva e 30, ka biuta vua na dautulikuro ena vale i Jiova. Au a qai tamusuka rua na noqu ititoko kadua, na ivau, me muduka kina na nodra veiwekani tiko na Juta kei na Isireli. A sa kaya vei au ko Jiova, Mo ia tale, ka mani taura vei iko na iyaya ni vakatawa lialia. Ia raica, ka'u na vakatubura e dua na ivakatawa ena vanua, o koya ena sega ni laki raici ira era sa yali. Ena sega tale ga ni vakasaqarai ira era sa sese tiko. Ena sega tale ga ni vauca na ka sa ramusu, ka na sega ni vakania na ka sa bula tu. Ia ena kania na lewe ni sipi sa uro, ka basuraka na nodra ququ. Ena ca na ivakatawa sa sega ni yaga sa biuta na qele ni sipi. Na iseleiwau ena tauca na ligana, kei na matana imatau. Na ligana ena waimalai sara, kei na matana imatau ena vakabobulataki sara. Wase 12. Na vosa ni parofisai bibi mai vei Jiova, ka baleti ira na Isireli. Sa kaya ko Jiova, o koya sa tevuka yani na lomalagi, ka sa tauyavutaki vuravura, ka sa cakava na yalo ni tamata e lomana. Raica, au na lewai Jerusalemi me bilo ni dauveivakamateni vei ira kece ga na veimatanitu era tiko volivolita. Ena vaka tale ga kina o Juta, ni sa buku na druadrua kei Jerusalemi. Ia ena gauna ko ya kau na lewai Jerusalemi me vatu dauveibitaki vei ira kece ga na veimatanitu. Ko ira kece era laveta era na mavoa vakaca kina. Ia era na soqoni vata ga na lewe i vuravura kece ga me ra mai kaba. Ena siga ko ya, sa kaya ko Jiova, kau na vakidroataka na ose kece ga, ka yaviti ira era sa vodoka, me ra lialia. Kau na yadravi ira na Juta, ia kau na vakamatabokotaka na nodra ose kece na veimatanitu. Era na dui kaya e lomadra na turaga ni Juta, sa ra noqu kaukauwa ko ira na kai Jerusalemi ena vuku i Jiova ni lewe vuqa na nodra Kalou. Ena siga ko ya kau na cakava na turaga ni Juta me ra tautauvata kei na miqa bukawaqa ena loma ni buka droka, ka tautauvata kei na cina e waqa tu e loma ni veivau sila. A ra na kani ira na veimatanitu era tiko volita ki na imatau kei na imawi. Ena qai tawa tale ko Jerusalemi ena kena itikotiko dina mai Jerusalemi. Ia ko Jiova ena vakabula taumada na nodra valelaca na Juta, me kakua ni viavia levu vei ira na Juta na iukuuku ni mataqali i Tevita kei na iukuuku ni kai Jerusalemi. Ena siga ko ya ena vakarurugi ira na kai Jerusalemi ko Jiova. Ia ko koya sa malumalumu vei ira ena siga ko ya ena tauvata kei Tevita. Ia na mataqali i Tevita ena vaka na Kalou. Io, ena vakataki koya na agilosi i Jiova ka liutaki ira. Ia ena yaco ena siga ko ya, kau na segata meu vakarusa na veimatanitu kece ga era sa mai vala kei Jerusalemi. Au na sovaraka tale ga ki na mataqali i Tevita kei na kai Jerusalemi na yalo sa tubu kina na loloma kei na vakamamasu. Ka ra na vakaraici au era sa coka, ka ra na tagicaki koya, me vaka e dua e sa tagicaka na luvena e dua bau ga. Ka ra na rarawa sara ena vukuna, me vaka e dua sa rarawa sara ena vuku ni nona ulumatua. Ena siga ko ya ena dua na tagi levu e Jerusalemi, me vaka na tagi mai Eta Tirimoni, ena buca ko Mikitoni. Ia era na tagi na lewe ni vanua, na veivuvale yadua vakataki ira, na veivuvale ni mataqali i Tevita vakataki ira, kei na watidra vakataki ira, na veivuvale ni mataqali i Necani vakataki ira, kei na watidra vakataki ira, na veivuvale ni mataqali i Livai vakataki ira, kei na watidra vakataki ira, na veivuvale ni mataqali i Semeai vakataki ira, kei na watidra vakataki ira. Io, na veivuvale kece ga sa vo, na veivuvale yadua vakataki ira, kei na watidra vakataki ira. Wase 13. Ena siga ko ya ena vure cake e dua na mataniwai dauvure vei ira na mataqali i Tevita, kei ira na kai Jerusalemi, me ivuivui ni valavala ca kei na tawa savasava. Ena yaco tale ga ena siga ko ya, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, kau na bokoca laivi na yacadra na matakau mai vuravura, me kakua ni nanumi tale. Ia, kau na vakayalitaki ira na parofita tale ga ena vanua kei koya na yalo velavela. Ia ena yaco, kevaka ena parofisai tale e dua, ena qai kaya vua ko tamana kei tinana, ko i rau na nona qase, ko na mate ga, ni ko sa cavuta na ka lasu ena yaca i Jiova. Ka rau na coka basikataki koya ko tamana kei tinana, ni sa ia na parofisai ko koya. Ia ena yaco ena siga ko ya, era na dui madua na parofita yadua ena vuku ni nona raivotu, ni sa ia na nona parofisai, ka ra na sega ni vakaisulu ena isulu vutivuti me ia kina na veivakacalai. Ka ra na dui kaya, au sa sega ni parofita ko i au, na ivakatawa ni were ga ko i au, niu a vakabobulataki niu sa gone. Ena qai kainaki vua, a we ni cava li oqori e ligamu? Ena qai kaya ko koya, oqo na we ni noqu vakamavoataki ena vale ni wekaqu. Mo yadra mai na iseleiwau, me lauti koya na noqu ivakatawa. Io, me lauti koya na tamata keirau sa duavata kaya, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Me yavita na ivakatawa, ka ra na dui vakasevi na sipi. Ia, kau na tarai ira na lalai ena ligaqu. Ia, ena vanua taucoko, sa kaya ko Jiova, ena muduki tani e rua na kena wase me ra mate, ia na kena ikatolu ni kena wase ena vo tu kina. Ia kau na vakauta na ikatolu ni wase e loma ni bukawaqa, ka vakasavasavataki ira me vaka sa vakasavasavataki na siliva, ka vakatovolei ira me vaka sa vakatovolei na koula. Era na masuta na yacaqu ko ira, ia ko i au tale ga kau na rogoci ira. Au na kaya, era sa noqu tamata ko ira. Ia ko ira tale ga era na kaya, sa neimami Kalou ko Jiova. Wase 14. Raica, sa lako mai na siga i Jiova, ena qai votai kina na kemu itoki ni valu ena kemu maliwa. Niu na vakasoqona kece na veimatanitu kei Jerusalemi me ra kaba, ena rawa tale ga na koro, ka na vakayanaki na veivale. Ia na yalewa era na vakacacani. Ena vakabobulataki tale ga e dua na kena wase ni koro. Ia na kena vo ni tamata era na sega ni muduki tani mai na koro. Ena qai lako yani ko Jiova me veivala kei na matanitu ko ya, me vaka sa vala kina ko koya ena siga ni valu. Ia ena siga ko ya ena tu na yavana e dela ni ulunivanua ni veiolive, koya sa donui Jerusalemi mai na isiti. Ia ena kavidarua e loma na ulunivanua ni veiolive vaka ki na isiti, vaka ki na wesiti tale ga, me dua kina na buca levu sara. Ni na sudra yani e dua na tiki ni ulunivanua vaka ki na noca, ka dua na tikina vaka ki na sauca. Ia dou na dro ki na buca ena noqu ulunivanua koya, ni na yaco sara ki Esali na buca ni ulunivanua. Io, dou na dro, me vaka dou a dro tani kina ni sa tavuki na vanua ena gauna i Usaia na tui Juta. Ena qai lako mai ko Jiova na noqu Kalou, io, ko i kemuni kei ira kece na nomuni yalo savasava. Ia ena yaco ena siga ko ya, ena sega kina na rarama e talei, na butobuto loaloa ga. Ena qai yaco e dua sa siga, sa kilai ga vei Jiova. Ena sega ni siga, ena sega tale ga ni bogi. Ia ena yaco, ni sa yakavi, ena qai rarama mai. Ia ena siga ko ya, ena dave yani na wai bula mai Jerusalemi, e dua na kena wase ki na wasawasa ki na isiti, ka dua na kena wase ki na wasawasa ki na weseti. Ena vula i katakata kei na vula i liliwa ena vaka tu kina. Ia ena kilai ko Jiova ni sa Tui ni vuravura kece ga. Ena siga ko ya ena sa i Jiova duadua ga, kei na yacana duadua ga. Ena vuki na vanua kece ga me tautauvata kei na buca mai Kipa ka yacovi Rimoni ena yasayasa ki na ceva mai Jerusalemi. Ia ena cecere ka tawa ena kena itikotiko. Mai na matamata ni koro i Penijamini ka yaco ki na matamata ni koro makawa, ka yacova sara na matamata ni koro ena tutu ni koro. Mai na vale cecere tale ga i Ananeli ka yaco ki na nona ikeli waini na tui. A ra na tiko ga kina, ka na sega ni ia tale na veivakarusai, ena tiko vakacegu ga ko Jerusalemi. Ia na mate levu oqo ena vakayacora ko Jiova ki na veimataqali kece era ivalu ki Jerusalemi. Ena vuca ga yani na lewedra ni ra wavutu ena yavadra. A matadra tale ga ena vuca laivi ena dreke ni matadra. A yamedra tale ga ena vuca sara ena gusudra. Ia ena siga ko ya ena vakidroataki ira vakalevu ko Jiova, ka ra na dui taura yadua na liga ni kai nona, ena dui dulaka tale ga na liga ni tamata ki na liga ni kai nona. Ia ko ira tale ga na Juta era na vala mai Jerusalemi, ena kumuni vata tale ga na nodra iyau na veimatanitu kece ga e tiko vakavolivolita. Na koula kei na siliva kei na isulu na ka levu sara. Ia na kedra mate levu na ose kei na miule, na kameli kei na asa, kei na manumanu kece era tiko ena ivalu oqo, ena vaka na mate levu ko ya. Ia ko ira kece yadua sa vo vei ira na veimatanitu kece ga sa mai kabai Jerusalemi, era na lako cake ena veiyabaki me ra mai soro vua na Tui, ko Jiova ni lewe vuqa, me ra mai cakava tale ga na solevu ni vale vakacevaceva. Ia ko ira yadua vei ira na veimatanitu e vuravura sa na sega ni lako cake ki Jerusalemi me soro vua na Tui, ko Jiova ni lewe vuqa, ena sega ni tau vei ira na uca. Ia ke sa sega ni lako cake na matanitu ko Ijipita, se sa yaco kina, ena sega tale ga ni tau vei ira na uca. Ena tauvi ira na mate levu. Ena yavita kina ko Jiova na lewe ni veimatanitu era sa sega ni lako cake me ra ia na solevu ni vale vakacevaceva. Ena vakaoqo na nona cudruvi ko Ijipita, kei na nodra cudruvi na lewe ni veimatanitu kece ga era sa sega ni lako cake me ra cakava na solevu ni vale vakacevaceva. Ena siga ko ya ena ceuti ki na iqiriqiri kaukamea ni ose, sa tabu me nei Jiova. Ia na kuro ena vale i Jiova ena vaka na bilo ena mata ni cabocabo ni soro. Io, na kuro kece e Jerusalemi kei Juta ena tabu me nei Jiova ni lewe vuqa. Ia ko ira kece era vakacabo isoro era na lako mai, ka kauta eso me ia kina na vakasasaqa. Ia ena sega tale ni tiko e dua na kai Kenani ena vale i Jiova ni lewe vuqa ena siga ko ya. Emeni.